Joshua tung pan nuntakpih ding ukna cih laibu sinna ngana Topa in note ading hong dosak cih Monday a pai lehang a lian pen thukhen mangpa ci hi. Piancil a lian 18 a neu 25 i et tak ciangin ah leitung khempeuh a mana thu a khenpa ci-in ah Late 7 a neu 11 ah hileh thutangin thu a khenpa, Late 50:6 ah hileh vantungin amah i thumanna pulak a amah pen thukhenpa hi ci-in ah Late 82:1 ah en lehang pasiante tungah thukhenpa ci-in ah Late 96:10 ah en lehang leitung a uk a thuman thukhenpa ci-in ah Timote nihna a lian 4 a neu 1 le 8 ah en lehang mihing khempeuh thu a khen ding pa, thukhenna nei ding a nei pa ci-in ah pulak hi. Tua hi-in ah Pasian in ah hih tek i et tak ciangin ah thuman taka thu a khenpa ahih lam kimu hi. Guptuam paihtuam a nei lo, thuman takin thu a khenpa. Tua hi-in amah pen a thuman, amah i sia le tong pen a siangtho, a thuman hi-in ah, amah i sia le tong a siangtho le a thuman in ah bang pulak hiam cih leh mawhna a khah khong loh zia pulak hi. Mawhna a khah khong lohna pulak hi. Joshua a lian 7 a neu 1 panin ah i et suk tak ciangin ah Akhan i mawhna kimu hi. Akhan i khialhna hangin ah Israel mite nangawn in ah Pasian i thukhenna thuak uh hi. Gallelhna tawh thukhenna thuak uh hi. Tua in bang phawksak hiam cih leh guptuam paihtuam a neih loh zia Pasian in a mite nangawn ama i cih bangah a gamtat kei uh leh ama teelsa mite ahih hang Pasian in ah dan pia, mawhna dan pia hi, thukhen hi ci-in ah. Tua hi-in ah tua ahih manin ah Thuhilhkikna a lian 9 a neu 4 le 5, Thuhilhkikna a lian 12 a neu 29 le 30 te i et tak ciangin ah Israel mite tungah bang ci hiam cih leh hih na luah ding gam uh pen note i lungsim hoih man, note i thuman man, note thutang man hi lo in ah amaute gitloh man hi ci hi. Tua gama tengte i gitloh manin ah hih gam pen no a ngah kha ding hi bek uh teh ci-in ah gen hi. Tua hi-in ah Kanaan gam lakna pen i et tak ciangin ah Pasian in thukhenpa ahihna phawk kawmsa in en lehang Kanaan gam la a kidonate pen tampi tak i telna dingin ah hong up ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Khatvei gen kik ding hi lehang Kanaan gam la a gal kido ziahziahna pen kithatna a piang teng pen bang phawk kawmsa a en ding i hiam cih leh Pasian pen thukhenpa, mawhna tungah thukhenpa, thuman taka thu a khenpa, thutang taka thu a khenpa hi ci phawk gigesa in ah hih gal kidona en lehang Pasian i deihna telsiam ding hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua hi-in ah Pasian i gamtatna mung tupin ahih leh bang hiam cih leh gal kido ding hi masa het lo a, daihna le thutanna om nading, a om kik nading, tua gamah daihna om kik, thutanna om kik hen cih pen ama i geel masak hi ci hong musak hi. Ama i tua daihna le thutanna a lamkikna, Pasian a lamkik nop manin ah tua bangin ah gal kidona pen a omsak na na hi. Thukhenna a na koih, thukhenna a thuaksak ahih lam kimu thei hi ci-in ah gen nuam hi. Tua hi-in ah a tawpna bang gen ding hiam cih leh golhgawk a kipia thei lo, thuman taka thu a khen, guptuam paihtuam a nei lo, mawhna a khah khong vet lo Pasian in ah amah pen thukhen mang hi a, amah in ah mawh nei lote i thuaksiatnate, mawh nei lote i kimsiatnate, a kibawlsiatnate le lungdamna thu a kinetcipnate bang hangin khah khong lai ziau ding ahi hiam ci-in ah a tawpna tua teng gen nuam hang. Tha nong piak toktok maw nun lungdam mahmah ing.